Hello my friends, and welcome back to English with Sundays. I hope you're all doing great. I miss you so much guys, and today I'm back with another video for you. I'm so excited to film it because we will be learning the names of animals and insects in English. Are you ready? So let's start. مرحبا أصدقائي، أهلا بكم مجددا في قناتي. أتمنى أن تكونوا بخير. اشتقت لكم واليوم عدت لكم بفيديو جديد. أنا متحمسة جدا لتصويره لأننا سنتعلم الحيوانات والحشرات باللغة الإنجليزية. هل أنتم مستعدون؟ إذن هيا نبدأ. First let's start with wild animals. أولاً لنبدأ بالحيوانات البرية. Repeat after me. كرروا معي. Bear, bear. Dog, lion, lion. أسد, tiger, tiger. نمر, crocodile, crocodile. تمساح, panda, panda, panda. Elephant, elephant. فيل, zebra, zebra. الحمار الوحشي. wolf, wolf. Leopard, leopard. Fat, gorilla, gorilla, gorilla. Giraffe, giraffe. زرافة. Snake, snake. أفعى. Good job. عمل جيد. Now let's see the domestic animals. الآن هيا نرى معا الحيوانات الأليفة. Repeat after me. كرروا معي. Cat, cat. قطة. Dog, dog. كلب. Goat, goat. ماعز, camel, جمل. Turkey, turkey. الديك الرومي. Rooster, rooster. ديك. Pigeon, pigeon. حمامة. hen, hen. دجاجة. duck, duck. بطة. good job. عمل جيد. my favorite animal is cat. حيواني المفضل هو القط. ماذا عنكم؟ let's move now to the insects. لننتقل الآن إلى الحشرات. Repeat after me. كرروا معي. Butterfly, butterfly. فراشة. Bee, bee. نحلة. Ladybug, ladybug. داسوقة. Mosquito, mosquito. بعوضة. Spider, spider. عنكبوت. Cricket, cricket. صرصور. Fly, fly. ذبابة. This is the end of today's video. I hope you enjoyed it.
Don't forget to subscribe or leave a comment below. وصلنا إلى نهاية فيديو اليوم. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم به. لا تنسوا الاشتراك في القناة وكتابة تعليق أسفل الفيديو. إلى اللقاء.